Ka tiemētia ana he wā roa te 24 haora i te Whare Pāremata. Ā, kātahi te kōrero hāngai tonu ko tērā ki te Minita o mua a Phil Heatley. Anei te wiki tōrangapū kua hipa nei. Haere mai, haere mai. I won't be dealing with my credit card personally anymore. Nā te kūare i hinga te Minita. Clearly I Didn't understand the rules. E hia kē nei ngā miriona tāra i tiekina e ia, engari kāre ia i te mōhio me pēhea te tieki i tana kāri. The movies was a just a straight mistake, I pulled the wrong credit card, swiped it. Um, people do pull out credit cards and they get it, they get it wrong. I mean, it's dark and it's night time and you're busy. Arā noa atu ngā mea i hokona, he hāmi pēka, he haerenga mā runga waka tere mō te whānau. Otirā ko tōna hara nui, I charged two bottles of wine already highlighted this week to my account as food and beverages. There was no food included in this purchase. Nā whai anō tōna hiahia kia muru i ngā hara. I want to resign. I haven't lived up to my own standards. Well, do I look like I'm happy? E mea ana koe. Uh, no, I'm not in a position to say that there's more in there than, than uh, we know about. Ā, kei wareware tātou. Uh, ministers are human beings. Hei ngā wiki nei ka puta te whakatau a te Kaiarotake Matua. I think I need to spend um, a long time on the back benches. I, you know. Āe mārika he tangata nui i tērā wiki. He tangata whakamā i te tūrei. And I'm just not, not particularly pleased with myself. I've got to go. Ā, i te Taite, kua taka a roto. Ka hā, e ngā iwi e, haere mai, haere mai. Tina Wickliffe, Te Karere.